En la penumbra de una noche sin luna, se habla de un bosque donde el silencio oculta terrores inimaginables. Marcos, un aventurero audaz, se adentró en sus espesos senderos y pronto sintió que cada árbol vigilaba sus pasos. El crujir de hojas y un murmullo lejano lo condujeron a un claro iluminado por una luz fantasmal, donde un altar cubierto de símbolos antiguos se erguía como testigo de ritos olvidados. En ese instante, un lamento ancestral emergió, haciendo que las sombras parecieran cobrar vida. ¿Serían guardianes del secreto o espíritus sedientos de venganza? El eco del bosque retumbaba en su mente, mientras el silencio se convertía en una amenaza palpable.